Enregistrement. Donc, قلنا بدات la cellule Q عندها une quantité مجهولة quantité سميناها Q. Donc بدات لنا la phase G1. واش رانا نشوفو؟ بلي ال quantité قاعدة ثابتة. كم تشوفوا la quantité ما صارلها والو. Oui. Très bien, قاعدة ثابتة إذا ما صارلها والو. Donc G1 واش يصرا؟ تصرا juste la croissance تاع la cellule, croissance تاع la cellule. Par exemple تزيد في la taille تاع la cellule. Donc c'est croissance تاع la cellule. Ensuite في ال début تاع S1 وشوفوا la fin. شوفوا la quantité زادت لنا. Donc زادت لنا ولات لنا 2Q. معناتها la quantité تاع l'ADN زادت. انا دوكا كيفاش حتى نزيدي la quantité تاع l'ADN تاعي؟ يوليو لنا deux chromatides. Chromosomes, deux chromatides. Très bien. Donc, tu as deux chromatides. Ça, la réplication. Donc, أنا كيفاش نزيد كمية ولا نزيد كمية حاجة لازم نضاعفها. إذا هنا صرا لي تضاعف ال ADN باش يزيد لي الكمية. Donc كان واحد ولاو لي زوج. Voilà. Donc كانت عندي Q ولاو عندي 2 Q. Voilà. Donc à la fin du S تولي عندنا 2 Q avec chaque chromosome عنده deux chromatides. Bien sûr. 46. Hein? يبقاو 46. Voilà, مازالت ça ensemble très bien. وعندي 46 chromosomes. Donc 46 avec chaque chromosome deux chromatides. Ensuite, G2 واش تزيد تكملي la croissance برك. Donc l'ADN و les chromosomes يصرالهم والو. Juste la cellule تاعي تكملي la croissance تاعها. Donc augmentation de taille avec des changements cytoplasmiques. ومن بعد يبدا لي la division تاعي. Donc هذه نقدروا نقولوا بلي l'interphase c'est une phase préparatoire à la division. Donc شغل تحضيريه باش تدخل la cellule la division تاعها. Donc soit mitose soit méiose. كيما دوكا حنا نقراو la mitose. Donc حنايا دوكا نعرفوا بلي اي خليه راح دير les mitoses لازم تكون كيفاش لازم تكون؟ Préparée. Identique. تكون préparée معناتها في ال mitose. Voilà, راني دوكا انا في ال mitose, oui. Donc لازم تكون لي chaque chromosome deux chromatides. Donc باش تدخلي ال mitose لازم l'interphase هذه تصرا. لازم هذه la phase interphase هذه اللي très importante باش يصراو les divisions. Donc c'est quoi? Madame, madame, وهذيك M مش معناتها؟ M, c'est mitose, M mitose. سمعتي لي؟ سما زعما ال mitose تاع la division اللي قبل ومن بعد تصرا l'interphase ومن بعد ال mitose وحده. لا ما تدنقيش، شوفي ابداي لي منا. هذا هو ال cycle. راني درتكم la flèche منين يبدا. هاو ال cycle cellulaire حتى لهنا. هذا هو وهذا un autre cycle تاع اللي قبل. Voilà, donc cycle من قبل وهذا ال cycle, c'est pour ça نسميوه دوره. Donc انا cellule كي تصرا mitose بعد تلقى زوج cellules، بعد ال cellule من زوج هذوك ثاني تكمل هكا وتزيد تصرا division بعد. Voilà. Donc, هذا c'est un cycle. Donc, c'est quoi un cycle? Pourquoi ce sont des événements qui se déroulent dans la cellule entre deux phases successives de division. Ça, entre deux phases successives de division. هاي la phase de division تاعي وهاي la phase de division. Donc, عندنا entre les deux, c'est un cycle. Donc, G1, c'est growth, كما قلنا. S, synthèse, duplication, voilà. G2, c'est croissance, growth. Et M, c'est mitose. L'interphase, c'est la phase séparant deux mitoses. يا اخي صح، هاوليكم mitose هنا، هاوليكم mitose هنا، وها هي l'interphase تاعكم. راك تشوفوا بلي جايه entre les deux. Oui. هذه هي هذه. Donc حنا نقدروا نقولوا un cycle cellulaire, c'est quoi? C'est l'interphase plus mitose. اكتبوها هذه. Le cycle, c'est interphase plus mitose. Donc, on dit ça. Donc, S'il vous plaît, معليش تعاودي لنا ما سمعتكش. قلت لكم Connexion ثقيلة عندي. قلت لكم le cycle cellulaire وش هو؟ Le cycle cellulaire, c'est l'interphase معناتها هذه la phase préparatoire اللي فيها G1 S G2 plus mitose plus la division. هذا كما نسميوه le cycle, un cycle. Interphase plus mitose, c'est un cycle. D'ailleurs شوفوا la flèche هذه noire وين حاط لكم cycle. شوفوا راهي حاكمه l'interphase كامل plus mitose. فهمتوا؟ Plus mitose. Donc هنا تصري la division. Donc هذه cycle cellulaire و l'interphase فيها G1 S et G2. في ال mitose تعطينا deux cellules, est-ce que نفس le nombre de chromosomes? Oui, هذا هو اصلا الهدف من ال mitose هو انه لازم نحافظوا على عدد الكروموزومات. تصرا mitose. نزيد دوكا ديري تجديد خلوي. انا تكون عندي خليه راح ديري تجديد خلوي حتى s'il vous plaît عنده الحس هذا يطفي l'audio تاعو. عياط ولا je sais, voilà, عنده طفي l'audio تاعو. قلت لك انا عندك خليه راح دير لك تجديد خلوي. زي شغل illogique باش خليه دير تجديد خلوي تمد لك تكون 46 chromosomes، بعد تنقسم تمد لك 23 chromosomes باش تعوض. شغل هذه تجديد خلوي معناتها خليه حتموت راح تعوض لك خليه اللي كانت لازم تكون كيفها يا خي. دوكا انت مازال ما تقولي انك تنقسم كامل. انا جايين les étapes exactement, voilà, هم ليك. Donc نجيو دوكا exactement. Donc هضرنا على l'interphase، شرحت لكم l'interphase واش يصرا فيها exactement. Ensuite دوكا حنشوفو la mitose. La mitose واش هي؟ Donc il faut savoir نشوفو les étapes تاع la mitose. Donc l'interphase هضرنا عليها. عندنا la mitose واش فيه؟ قال لك فيه 4 étapes، عندنا prophase, métaphase, anaphase et télophase. راح نشوفو كل وحده واش يصرا فيها. Donc كيما هذه l'interphase, normalement فهمتوها l'interphase. Oui. Voilà. Mitose, نبداو ب la phase الاولى هي la prophase. Donc la prophase. D'ailleurs, شوفوا هنا la cellule كيفاش راهي. Donc هنا راه chaque chromosome avec deux chromatides. Chaque chromosome là avec deux chromatides. Donc c'est un ADN en condensation. Donc les chromosomes, مادام شفتو قبيله كي درت لكم قلت لكم الحاجه الوحيده اللي تقدروا تشوفوا بها l'ADN هي كي عشي chromosome avec deux chromatides، يخي شفناها قبيل. Donc مادام لهنا en prophase راه déjà ال chromosome بدا صارت له condensation, donc هنا نقدروا نشوفوا les chromosomes. Donc هنا في la prophase قالك les chromosomes deviennent visibles, la mitose commence. La quantité d'ADN, c'est 2q. وهضرنا 2q منين جاتنا كيفاش، voilà منين جات. Donc هنا واش يكون في la prophase؟ يكون chromosome à deux chromatides qui sont condensés. Donc هذه هي ال prophase لهنا. Donc la prophase شغل واش يصرا؟ زعما يبدا les chromosomes كيما نقولوا يبداو يتعدلوا، يبداو يبانوا باش يوجدوا كما نقولوا يتحضروا la division. La métaphase, شوفوا pro, pro معناتها هذا préfixe pro, c'est avant. Donc méta, méta نقصدو بها في la شغل جاي من النص. Méta toujours نقصدو بها في النص. علاش سمينا هكاك؟ تشوفوا. Donc les chromosomes se placent à l'équateur de la cellule. L'équateur معناتها النص تاع la cellule. هاي la cellule تاعكم وهاو l'équateur تاعها. Donc هنا يتبلاصاو في النص les chromosomes. هاو ليك كروموزوم وهاو ليك un chromosome. Bon, قلت لكم قالك لي في la métaphase les chromosomes يجيو في النص تاع الخلية، تاع لهم شغل organisation هكا ويجيو في النص. Donc قال لك une chromatide de part et d'autre du plan équatorial. واش معناتها؟ شوفوا باش نرسم لكم هنايا. هاي la cellule تاعكم، انا حملت لكم. Bon, حنمثل لكم deux chromosomes. Bon, هاي la cellule تاعنا. Voilà. Donc عندنا هذا هو النص تاعها. Donc يجيو في النص تاع l'équateur تاع la cellule. من بعد حنا اصلا الكروموزوم قلنا في هاد la phase كيفاش يكونوا؟ يكونوا هكذا يا اخي. Oui. Très bien. هما كيفاش يجيو يتواساو؟ يصير ها هاك شغل كشغل هاك، voilà هذا هو كشغل هذا هو الكروموزوم. شفتو كيفاش يجيو l'agencement تاعهم باش كي ينقسمو باش chaque chromatide يروح في جهه. Madame. Oui. وهذا كروموزوم فريد، هذو للزوج هما كروموزوم فريد. لا لا، هذا لا لا، هذا un chromosome وهذا un chromosome. ها هما les deux brins تاعهم، هذا هما. voilà راكم حبش تمشي ليه. ها هو هاي la cellule تاعك وها هو النص تاعها، ماهوش النص هذا l'essentiel. Voici ها النص تاعها par exemple. هذوما في ال prophase هكا يكونوا. Donc انا كيفاش نحطهم في النص باش كي تنقسم الخليه هذه تولي خليه وهذه تولي خليه، باش نحصلوا على نفس عدد الكروموزومات؟ كيفاش نحطهم في النص؟ نحطهم هكا، هاو هذا كروموزوم وهاو هذا chromosome. Est-ce que فهمتوا؟ D'accord, oui. باش هذا كروماتيد وهذا كروماتيد، كي شغل هذا ودوروه، parce que ال chromosome كيفاش جاي؟ ها هو كروماتيد وها هو كروماتيد، وهنا هذا ال centromère، هذا هو ال chromosome avec deux chromatides. في ال métaphase un ما يجيوش comme des paires؟ كيفاش؟ Si يتحط، si, mais si يتحطوا قدام بعضهم يكونوا paires. Donc حنايا نزيدكم غير exemple برك، مثلت لكم deux chromosomes باش تفهموا exactement كيفاش la position تاع les chromosomes. شوفوا كي تفهموا، كي ايوا كامل يرسموا هكا، ما تفهموش بلي هذا كروماتيد وهذا كروماتيد. هي في الصح ها هو كروماتيد وها هو chromatides، mais حنا directement نرسمو X هكا باش شنو، وهذا هو le centromère. Donc حنا بعد كي نقسمو، كروماتيد راح يروح منا وكروماتيد راح يروح منا. Voilà، chromatide يروح منا وكروماتيد يروح منا. Est-ce que فهمتوا؟ Oui. Voilà. Donc هذا في ال métaphase واش راح يصير؟ ال métaphase juste هادو les chromosomes يتعدلوا كيما هاد la position ويجيو في النص تاع الخليه. هذا واش صار في ال métaphase. Oui. Donc قال لك سموه le plan équatorial. Donc la quantité تاع ADN مازال 2q هنا، مازال ما صار انقسام هنا، مازال عندنا 2q. Très bien. Oui. Donc يكونوا chromosome à deux chromatides, au maximum deux condensations. يعني كي شغل هذوك les chromosomes من ال prophase، يعني من l'interphase le prophase، تبدا condensation، ال maximum تاع condensation يكون في métaphase. Donc خلاص، c'est bon، كوندونساو bien. Donc دوكا شغل موجدين باش ينقسموا، باش كل واحد يروح في جهه. Donc l'anaphase، هنا يصرى انقسام. Les chromosomes se coupent en deux au niveau du centromère. Voilà. هاوليكم le centromère تاعنا، ها هو هنايا. Donc هنا وين راح يصير انقسام، حيث chaque chromatide يروح في جهة. Donc chaque chromatide migre au pôle opposé de la cellule. La quantité d'ADN, elle est 2Q. علاش elle est 2Q؟ Parce que Q منا و Q منا. Très bien. عندنا deux. 2Q parce que la cellule مازالت ما انقسمت، هاي cellule واحدة. Oui. Mais vu que كل جايين في جهات مختلفين. Donc يولي لي هنا، دوك ندير لكم couleur مغايرة باش كي تفهموا. يولي لي هنا، voilà، ويولي لي واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا. Donc هذا ال bleu واش نولي نسميه هذا ال bleu؟ Chromatide. Chromatide. نسميو c'est un chromosome avec un seul chromatide. Oui. Voilà, donc un seul chromosome avec un seul chromatide. C'est un chromosome, mais عنده برك واحد chromatide. Donc هنا واش عندنا؟ Deux chromosomes يا اخي. Oui, avec كل Un واحد seul, voilà, un seul chromatide. وهنا deux chromosomes. Donc هنا les cellules الناجينة تاعي راح يكون عندهم نفس عدد الكروموزومات. راني نعاود نهضرها ونعاود. Quatre chromosomes là. Les divisions يهموني عدد الكروموزومات، العدد، العدد، العدد. Donc عدد الكروموزومات مع الاول كان زوج او زوج. ايه، هنا 4. قسموا زوج. Non، بعد كي نقسموا هذه تولي cellule، هذه تولي cellule، حسب الانقسام. Deux cellules filles, oui. Voilà, في cellule, voilà. Madame. Oui. Madame، في l'anaphase عندنا 4 chromosomes. 4, oui. 3, 4, oui. Donc, la quantité d'ADN là, c'est 2Q. L'anaphase. Est-ce que ال chromosome في l'état normal يكون chromosome avec un seul chromatide؟ في l'état normal يكون chromatine، ni chromosome ni زوج، يكون chromatine. Est-ce que حضرتي معنا من ال début تاع ال méiose؟ Non. Voilà، شوفي في l'état normal، parce que انا مع ال début، في l'état normal خلاص l'ADN يكون chromatine. Voici كيفاش يكون، ها كيفاش يكون، يكون هكا، يكون هكا مخلط كروماتين. اه، ça y est، هذه شفتها. Voilà، هذه هي ال chromatine في l'état normal، يعني cellule ماهيش en division. تسمى في l'état normal ما نقدروش نقولوا عليه كروموزوم. Non, ما تقوليش كروموزوم، نقولوا chromatine، عندها كروماتين، تلقاي في ال noyau chromatine. ماهوش باين les formes تاع les chromosomes. D'ailleurs قلنا باش نعرفوا les chromosomes كيفاش la cellule تاعو مش en division، نديرو les colorations باش نعرفوا وين chromosome. Donc, la télophase, on a la séparation. Les cellules se coupent en deux. L'ADN se décondense, معناتها يولي موش condensé, et les noyaux se reconstituent. La quantité d'ADN crut dans chaque cellule, bien sûr. Le chromosome a une chromatide en décondensation dans chaque cellule. Donc, cellule نجي, voici هاي deux cellules تاعي. Chaque cellule راح يكون un seul chromosome, bon, un chromosome avec un seul chromatide. Voilà. هذا هو الناتج. ومن بعد bien sûr les cellules هادو راح يوليو l'état normal تاعهم، معناتها يولي l'ADN واش يصرالو؟ Il se décondense، معناتها يولي هكا. Voilà، يولي هكا. Est-ce que vous avez compris les étapes تاع ال mitose؟ Oui. Voilà. Oui. Donc حنا واش يهمنا في ال mitose ولا méiose؟ Le nombre. هذه ركزوا لي عليها، le nombre, le nombre, le nombre. ما تروحوش. لا. كيفاش la question؟ La question اللي كانت حتهضر على la question. بالك راحت. اه معليش. Donc voilà. Madame. Oui. في la mitose المرة الأولى صح حنايا رانا بدينا ب une cellule فيها deux chromosomes وخلصنا فيها un seul chromosome. حنا قلنا la mitose ما نقولوها تحافظ على لا لا، juste انا schématique درت لك هنا، كاين هذو اللي رسمتهم دوك هذو. ايه. لا لا، juste schématique بلي كروموزوم يكون فيه واحد كروماتيد برك. تالي هما في الصحراء 46 لهنا، 46 هكا. Non, juste هنايا رسمت لك برك بلي بتاع الكروموزوم الناتج راح يكون بواحد كروماتيد برك. Voilà هكا. صح هي في الصح كاين هذه la division، هاي la cellule. La cellule mère. ها الناتج تاعها كي بدينا بزوج، ها يكون هكا الناتج تاعها. Donc deux chromosomes. Voilà كي بدينا ب deux، juste هنا باش تفهموا. تالي هي في صح 46 chromosomes avec chaque chromosome عنده un seul chromatide. Voilà. Madame. Oui. Madame حنايا Cellule mère. كاين deux مع بعضكم تقسيو. كروماتيد. وحده صوتك يتقطع عليها، يتقسيني على la cellule mère, je sais pas هذا واش حكمت la cellule mère برك. و مانيش نسمع فيك، عاودي ta question s'il vous plaît. Madame. Oui. Madame. في la cellule mère. عباك ما تهضرش ما تهضرش تهضر تهضر، حاولي تخلي وحده ومن بعد نجاوبك. كامل. Oui, OK. كيفاش هذه سقسات على cellule mère؟ ما سمعتش la question تاعك، s'il te plaît عاودي. واش قلتي في la cellule mère؟ كملي. Une connexion peut-être عندها مش bon. اللي الاخرى اللي سقسي la question تاعك. مدام انت قبيله قلتي لنا كنا قاعدين نهضروا على les cellules, par exemple قلتي لنا les cellules تاع la peau يحكموا 2 semaines باه يعاودوا يتجدوا، باه يموتوا ويعاودوا يجدوا. ها. زعما مثلا هما يكونوا في الحاله تاعهم في l'état normal، من بعد وقتاش قد هكا مثلا à peu près وقتاش يبداو يترونوفلاو كيما يموتوا الاخرين؟ لا لا، par exemple هي par exemple ال cellule ناتجة عندها كيما ال cellule تاع l'épiderme par exemple 15 jours، 15 jours. شوفي le temps تاع l'interphase شحال، donc عنده وقت باش هذاك la bon l'interphase هو حاط لك le temps شحال. Donc هنا 22 ساعه déjà يكون هذاك la condensation تاع des. هي شوفي juste تفوت 2 semaines، 2 semaines بعد يبداو les phénomènes تاع هذو باش تصرا هذه division et tout. Donc حنا كاين les cellules هذوك اللي يموتو، كاين les cellules اللي صالهم division باش يجدوا الخليه اللي ماتت. Est-ce que فهمتي؟ Bon حنايا par exemple l'épiderme عندك des cellules اللي يموتو، كاين des cellules basales. هادو les cellules basales اذا شفتهم في l'histo كنت بلي cellules basales. Voilà، هادو les cellules basales هما مسؤولين على التجديد. Donc عندنا هما basales ومن بعد تصالهم تجديد هذيك les cellules، من بعد تطلع للفوقه تدير خدمتها، بعد كي تموت تطلع apoptose، ومن بعد la cellule basale هذيك تعوض la cellule ب la division هذه. Est-ce que فهمتي؟ عندنا les cellules basales، basales. فهمت. نسميهم cellules basales parce que هما la base، هما السطح. بعد les cellules basales كي ينقسموا يمدنا، par exemple نهضر لك une cellule زعما تمدنا زوج، هذوك الزوج تقعد وحده تعوض ال basale وحده تطلع، par exemple تطلع فوقها باش تكون la couche اللي فوقها par exemple، ومن بعد هذيك اللي طلعت هذيك يوصل بعد 2 semaines تموت، يصير apoptose تموت، ومن بعد هذيك la cellule basale قاعده تحت تعاود دير multiplier، bon تعاود دير هذا اللي قيناهم كيما mitose، interphase plus mitose، باش وحده تطلع تعوض la cellule اللي ماتت وحده تعوض la cellule basale، يعني تقعد في بلاصة cellule basale. Oui. Voilà. Oui. هكذا. وحنا نسمى هذا ال principe هذا راهو كاين زعما في l'épiderme، وهو كل tissu زعما في le corps تاعنا. اه voilà. عنده كامل لي صالهم، قلنا لي صالهم renouvellement، كامل لي صالهم نفس الشيء. Oui, d'accord. نفس الشيء، نفس ال mécanisme، les cellules sont نفس ال mécanisme. Oui, l'autre question, s'il vous plaît. في la cellule mère مع الاول تكون عندنا chromosome avec deux chromatides ولا avec seul؟ مع الاول. ما سمعتش مليح. خلاص مع كان شوية الاول تقطع. La cellule mère مع الاول خلاص، هاي كيفاش تكون، قلنا تكون مع الاول خلاص، معناتها تكون في l'état normal يا اخي، تكون un seul chromosome avec un seul chromatide. Donc حنا يكون chromatine، ومن بعد juste كي تبدا تدخل في l'interphase هذاك يولي تصالو condensation، يولي كروموزوم، يولي تشكل على شكل chromosome mais avec un seul chromatide. Voilà, un seul chromatide. تدخل هنا كيما نقولوا هنا croissance تاع condensation et tout، ومن بعد في la phase S هذه، هذا تاع la réplication، معناتها chaque chromosome كان ب un seul chromatide يولي ب deux في la phase S تاع réplication، تاع تضاعف l'ADN. Au lieu كان par exemple chromosome فيه un seul chromatide، يولي un chromosome فيه deux chromatides، parce que ضاعف لنا l'ADN، هذاك الكروماتيد الواحد ضعف ولا زوج. Voilà. Donc c'est sûr que la quantité ككمية تاع l'ADN راح تتضاعف، كانت مع ال début دخلت q راح تولينا ب deux q، la quantité تاع l'ADN. Donc voici، هاو هنا داير لكم كيفاش. Voilà, voici G1، هاي G1 كيفاش كانت، G1 growth. Donc des chromosomes سماهم des chromosomes simples. Voilà، هاو كيفاش كان، هاو un seul chromosome avec un seul chromatide، un chromosome avec un seul chromatide. هنا schématique، ما هنا داير لكم أربعة chromosomes، رسم لكم أربعة برك. Donc هنا أربعة. شوفي هنا la duplication، bien la réplication، ولا un seul chromosome avec deux chromatides ولا بزوج، d'accord. هنا en réplication، بعد G2 c'est de croissance، بقى chromosome deux chromatides. بعد هنايا c'est بعد la mitose، هنا هاي la mitose، هنا تصا la mitose كي ça. Bon, la mitose ها هم هنا les phases تاعك، الاولى prophase، بعد métaphase، anaphase، télophase، يهضرنا عليهم exactement. Donc شوفوا برك انا واش يهمني، يهمني les cellules filles، نقارن les cellules filles avec la cellule mère. La cellule fille ها هي و la cellule mère هاي ليك، هاي la cellule mère وهاي la cellule fille، est-ce que كيف كيف ولا لا لا؟ Les mêmes. Très bien، كيف كيف. كيف كيف. Très bien، عندنا أربعة chromosomes، quatre chromosomes avec un seul chromatide. هاوليك un seul chromosome avec un seul chromatide. هذا هو le but تاع ال mitose، كيحافظ على عدد الكروموزومات. Donc, on va passer à la méiose. Donc, méiose اللي هو الانقسام المنصف. المنصف، قلنا المنصف ولا خيط المتساوي، c'est par rapport au nombre du chromosome، لعدد الكروموزومات. Parce que يكون par exemple واحد يفهم يقول لك انقسام منصف، صح mitose ثاني راه قسم لي واحده على زوج، معناتها يقول ثاني نصف لي، صح لا لا، هادو التسميات حنا c'est par rapport لعدد الكروموزومات. Est-ce que vous êtes d'accord? Oui. Oui. Donc la méiose assure la production des gamètes. Exemple chez l'humain. Donc حنا قلنا la méiose وين نلقاوه؟ نلقاوه برك في عند les cellules germinales, les cellules reproductrices. Très bien. Oui. Donc les cellules reproductrices هما les seules cellules اللي يديروا la méiose. Donc on note que هادو يدير لك la différence entre mitose et méiose. Elle produit quatre cellules haploïdes. Alors que la mitose, انا كل ما نقول لكم تكون لكم différence مع la mitose. Alors la mitose قلنا وحده من ديك زوج، معناتها il produit deux cellules diploïdes. Cellules diploïdes. Très bien, diploïdes. هنا في ال méiose سميناهم les gamètes à partir d'une cellule diploïde est composée de deux divisions successives, alors que la mitose فيها وحده برك، مرحله واحده فيها quatre phases: prophase, métaphase, anaphase, télophase. Pour la méiose عندنا deux étapes ou bien زوج مراحل باش نحصلوا على les cellules haploïdes ou bien les gamètes مع الاخر. Donc, on va نديرو les phases تاع ال méiose. Donc, les mêmes dénominations, شغل نفس الاسماء: prophase, métaphase, anaphase, télophase, mais juste هنا قال لك 1 parce que قلنا كاين زوج مراحل، معناتها كاين prophase 1، كاين prophase 2، كاين métaphase 1, métaphase 2, anaphase 1, anaphase 2, télo 1, télo 2. Est-ce que فهمتوا هذا؟ واش معناتها هذا prophase 1؟ قلنا parce que ال méiose c'est deux divisions. Oui. La première Oui. نسميوها la division réductionnelle. Réduction, c'est que يقسم لك عدد الكروموزومات على زوج. Réduction, c'est réduction du nombre du chromosome. كان مع le 46، معناتها ناتج على la première division تاع la méiose هذه تكون cellule avec 23 chromosomes. Donc prophase 1. Donc قبل ما نبداو السمعة قلنا في soit mitose, soit méiose, toujours لازم تكون phase préparatoire اللي هي l'interphase، يعني حتى la même chose تاع G1 و S و G2, d'accord? Donc لازم la cellule اللي حتى تدخل لل méiose تكون cellule هكذا، تكون chromosome avec deux chromatides. Deux chromatides. Très bien, يكون chromosome avec deux chromatides باش تقدر تدخلي la méiose. Donc prophase، واش راح يصرى؟ قالك individualisation et appariement des chromosomes homologues tétrades ou bivalents. واش يقصد بها هنايا؟ يقصد بلي les chromosomes يوليو يبانو لي مليح كيما ال prophase تاع ال mitose، يوليو يبانو مليح، يولي يبان كروموزوم مليح avec deux chromatides. Voilà, donc ها هو ليك هنا دايركم schéma avec 4 chromosomes. شوفوا هذا paire وهذا paire, donc هنا deux paires. Donc هنا عندي deux n, deux n, donc deux n. عندي شحال كروموزوم لهنا؟ 4. 4. Très bien, 4 chromosomes. عندي شحال chromatides؟ Oui. Oui. Très bien, عندي 8, 8 chromatides. حبيت نسقسيك واش راح ديري لنا leptotène و zygotène وهذو. وين هادو؟ في وين راكي؟ راكي في fécondation ولا وين راكي؟ كنت راكي تهضري على le compris ولا؟ في ال prophase عندنا هذه leptotène و zygotène. راكي les تهضري étapes de prophase 1. راكي تهضري. Bon، انا درت لكم mitose, méiose، مش حابه ندخلكم في les détails تاع les centrioles, les microtubules وهذوك l'affaire parce que ما يهموكمش هذوك. Bon، تعرفوا les détails دوكا، اذا حبيتو نتوما وحدكم تعرفوا، mais le plus هادو بصح نحتاجوهم لكن ديما نحتاجوهم في l'embryo. Bon، شوفي. بصح هادو انا نحتاجوهم. كاين دقيقه برك، انا درت mitose, méiose باش تعرفوا ك mécanisme واش exactement، ك mécanisme les divisions تاع les chromosomes، يعني la répartition تاع les chromosomes كيفاش تصرا. انت كي تهضري من بعد كي راكي تهضري على ال méiose في l'ovogenèse. 5 تاع prophase. Voilà، تهضري. Non، هذا ما كانش. Bon، انا هذا ال polycopié pas mal بالي تاعو صح خيرتو parce que شتو en tableau هذاك عجبني، قلت نقرا لكم باش تفهموا. كاينين اللي ما يعرفوش la méiose, la mitose, donc هكذا تفهموا مليح منه. هذا في des tableaux تعرفوا la répartition تاع les chromosomes. هادو ال leptotène و zygotène ما نحتاجوهمش؟ هادو انت لقيتهم، هادو لقيتهم في ال cours officiel تاعكم؟ Est-ce que عندكم cours officiel méiose et mitose؟ في cyto، ماشي في l'embryo. Non، احنا عندنا الاخر. احنا في l'embryo عندنا يهدر titre. احنا عندنا في ال cours officiel تاعنا. Oui. وين هي؟ درنا عندهم كامل. تاع سطيف وينهم؟ ايه. Oui، عندنا تاع عندنا. قريتوهم méiose, mitose؟ Non، مازال. خرجنا قبل ما نقراهم. عندكم في l'embryo يا اخي؟ ايه. D'accord. D'ailleurs راني شفت لو دوك نوريكم، قولوا لي est-ce que هو هذا هو ال diapo تاعكم ولا لا لا. OK. دوكا نقولوا est-ce que هذا هو؟ Non، هذا خاطي، هذا زيانية. لطيفة. مش تاعكم هذا، تاع زيانية. لا لا، هذا القديم. ماهوش تاعكم هذا يا اخي. لا لا. Non، خاطي. D'accord. هذا ال cours هذا c'est un cours officiel تاع العام هذا، بصح وقيلا c'est تاع Alger هذا. تاع Alger، مكتوبة من فوق تاع Alger. اه voilà. Donc نتوما هما شوفي انا واش تاكلهم هادين على les centrioles باك باش تصا la division تاع les chromosomes، نهضروا على les centrioles، les microtubules، يعني على l'échelle cellulaire واش كاين هذوك les structures. Mais انا كان but تاعي انهم تفهموا la répartition تاع les chromosomes، parce que كاين بزاف جاوني les questions يخلطوا بين chromosome، chromatide، chromatine. C'est ça ال but تاعي. Donc si vous voulez، بعثوا لي le cours officiel تاعكم نشوفوا واش راهم حاطينكم exactement. تاع سطيف. ها voilà، نتوما. D'accord. Oui، خاطر. Parce que je pense ندير لكم en détail مادام هضرتي على zygotène وهذا. Oui، كلشي en détail. En détail. بس انا البارح يا اخي هدرت معاك في ال groupe وقلت لك ديريهم من هناك، ما فهمتهمش مليح. هادو كاينين في ال cours تاعنا حنا تاع الصيف. ابعثوا لي برك الوسمو تاعكم باش نشوف ال cours تاعكم برك واش قراكم هكذا، كنتي كي نواسيكم من صح انا. D'accord. هذوك les détails هذوك بزاف، هذوك ما كان، parce que تعاودوا تقراهم في ال génétique، كنتي ما عندكمش نتوما génétique première année. En plus كي تدخلوا في exact رايحين تتودعوا خلاص juste. Oui. انايا Même ال prof قالها لنا، قالنا مانيش حنهضر لكم على كلش واش كاين في كل. رايحين تتودروا parce que exa la biologie moléculaire، bien هذا l'échelle de biologie هذه très vaste. اذا دخلتوا في les détails كيفاش يصرا كروموزوم، كيفاش ينقسم exactement، كيفاش حتى يتحرك، راح يتودوا خلاص. انتم ماشي انا juste نقرا لكم تفهموا les bases، يعني mitose وشي هو. المهم انكم تعرفوا l'interphase، cycle cellulaire، mitose، les phases تاعو exactement واش كاين في chaque phase، وكيفاش يصرا la division، كيفاش حتى ال mitose من 2n يمد لنا تبقى 2n، وكيفاش méiose من 2n يمد لنا n. هذه هي la plus، هذه هي. اذا حبيتوا ما كاينش مشكل، لكن نحب les gens اللي يحبوا يفهموا et tout. Donc اذا حبيتوا تفهموا ولا ما كاينش مشكل، شوفوا صح après ما تكونوا فاهمين les bases. ماشي نتوما ماكمش فاهمين les bases ومن بعد تروحوا تشوفوا les détails، parce que توليو dégoûtés وتوليو تتركوا كلش، كي les détails كي les bases. D'accord? Donc كي تفهموا les bases bien تروحوا وتوسعوا على رواحكم، rechercher وفهموا، كاين des livres. D'accord. S'il vous plaît madame، إذا تقدري ديريهم لنا هذوك ال polycopiés تاع ستيف، خاطرش plusieurs de choses ماهمش مفهومين فيه والو. Mais هذاك ما على دوكا ابعثوهولي، ما عنديش ال drive تاعكم. دوك نبعثو لك دوكا. شوية détails des les 5 stades de la prophase، هذوك اللي ماشي ما فهمناهم. تاع la Oui. Prophase. وزيد oui، prophase 1، ويا اخي كاين 5، oui، 5 stades كيما قالت هي. راه دايركم en détail، واقيلا دايركم تاع prométa.